Nah, sobat, hal menarik selanjutnya sekaligus perilaku unik dari beberapa perawat terhadap perkutut kelangenannya. Cukup unik sekali, sobat, apa yang dilakukan oleh pemuda ini. Sobat, pemuda ini memberikan makan atau bisa dikatakan meloloh anakan perkututnya, ditempatkan pada ruangan tertutup. Hal selanjutnya, dia melepas perkutut pada ruangan tersebut hingga akhirnya mereka dapat berinteraksi dengan perkutut kelengenannya Cara untuk menjinakkan perkutut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Rahayu, salam sejahtera bagi kita semua Sobat, di dalam perkutut terdapat sebuah satu kesatuan yang tidak dapat dipisahkan maka ada sebutan peksi aji jika diibaratkan wesi aji memiliki wilah hulu warangka yang menjadi satu disebut keris. Perkutut tidak sesederhana seperti burung berbunyi lalu dinikmati suaranya. Terlepas dari hal yang logis, masih banyak misteri tentang anggungannya sobat. Perkutut juga bisa menyembunyikan suara aslinya. Perkutut juga dapat memilih siapa ahli rawatnya yang pas. Perkutut juga harus dipahami apa yang disukainya. Ada juga munculnya keturangan ketika sudah dirawat satu tahun lamanya. Ada juga ketika dirawat sendiri, perkutut kota masih liar dan susah jinak. Namun, Ketika diolah, rawatkan oleh orang lain justru menjadi jinak, bahkan sampai gacor bekur-bekur, sobat. Nah, sobat, hal menarik selanjutnya sekaligus perilaku unik dari beberapa perawat terhadap perkutut kelangenannya. Cara ini dilakukan oleh seorang pemuda penikmat perkutut jinak dengan memberi makan unik pada perkutut kesayangannya. Nah, inilah dia, sobat. Videonya cukup unik sekali, sobat. Apa yang dilakukan oleh pemuda ini, sobat? Pemuda ini memberikan makan, atau bisa dikatakan meloloh anakan perkututnya dengan mulutnya sendiri, sobat. Hal ini dilakukan menurut sumber yang bersangkutan agar perkututnya bisa lebih jinak dan selaras ketika dewasa nanti. Cukup unik sekali sobat apa yang dilakukan oleh pemuda ini bukan? Kemudian hal yang tak kalah unik selanjutnya adalah proses penjinakan yang dilakukan oleh seorang pemerhati penikmat perkutut yang satu ini sobat ini dia sobat, proses penjinakannya cukup unik sobat Yaitu dengan mengambil perkutut lokal alam yang sudah dewasa Kemudian ditempatkan pada ruangan tertutup Hal selanjutnya dia melepas perkutut pada ruangan tersebut Hingga akhirnya mereka dapat berinteraksi dengan perkutut kelengenannya Tahapan-tahapan ini dilakukan secara rutin hingga perkutut tidak gelabakan dalam sangkar lagi sobat Nah sobat, itulah tadi berapa cara unik dari penikmat pebat kung mania dalam menjinakkan perkutut kelangenannya. Semoga bermanfaat dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.